Aloha Pōʻakahi, aloha Pōʻa Kuki, aloha Boan's Cookies. No laila, aloha mai kākou i kekahi pukana keu o ka Poi Bo Cooking Show i kēia pule. Ua ʻono ihola au i nā kuki, no laila, ʻo ia ka hana kēia pō. Uh, we're gonna bake some cookies, Bo style. We're gonna boke some cookies. No laila, eia ka hana o ka hoʻomoʻa ʻana i nā kuki. ʻO ka hana mua, hoʻoheheʻe hoʻokahi kīʻaha o ka waiū paka i loko o kekahi pā ipu. Ma kekahi pola hoʻokomo ana ʻekolu kīʻaha o ka palaoa, hoʻokahi punakī o ka paʻakai, a hoʻokahi hapa punakī o ka pauka koka, ʻo ia hoʻi ka baking soda. A wili maikaʻi me ke ʻō. A laila ma kekahi pola ʻē aʻe, hoʻokahi kīʻaha o ke kōpaʻa keʻokeʻo, A hoʻokahi me ka hapa kīʻaha o ke kōpaʻa ʻulaʻula. E wili maikaʻi ke kōpaʻa, a laila hiki ke hoʻokomo i ka waiū paka i loko. A wili hou. A laila e hoʻokomo ana ʻelua hua moa. A ʻelua kauō melemele. A wili hou. A ʻelua hoʻi punakī o ka waiū anila. A, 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 ma laila paha. A laila, wili hou. A hiki ke hoʻomaka i ka hoʻohui ʻana i ka palaoa me kēia ʻano wai kōpaʻa. Kahi hapa wili, a laila kahi hapa hou. A pēlā nō ka palaoa kuki, e hana e like me kou makemake me kēia, akā noʻu, ʻono au i ke kokoleka. ʻAʻole hoʻi ʻono i nā kipi kokoleka, ʻo kēia ke ʻano, akā hiki ke hoʻohana kekahi pā kokoleka, no kēia ka nui, ʻelua pā kokoleka. A e ʻokiʻoki, ʻoi aku ka nui ma mua o nā kipi kokoleka, akā ʻaʻole hoihoi ka nui loa o kēia ʻano mokuna. A laila hoʻokomo i nā mokuna kokoleka ʻeleʻele i loko o ka palaoa kuki. A ʻono hoʻi au i nā hua makekemia, a no laila hoʻokomo e like me ka nui makemake ʻia. ʻOno naʻe i nā hua no laila pēlā nō paha. A penei nō ma hope o ka wili ʻana. A no laila, wahī me kekahi pepa ea, a laila hoʻokomo i loko o ka pahu hau no kekahi hola paha, a 30 minuke ma ka liʻiliʻi loa. No laila, hana au i kēia ma mua o ka ʻai ʻana i ka ʻaina ahiahi, no laila ma hope o ka ʻai ʻana, ma hope o ka hoʻomaʻemaʻe ʻana, mākaukau kēia no ka ʻoma. A ua hoʻi mai, no laila, e hali i kahi pepa ma luna o kahi pā, a laila e pōpō i ka palaoa kuki e like me ka nui makemake ʻia. No kaʻu, he mau kuki liʻiliʻi, ma ka hoʻonohonoho ʻana i ka pā, mai poina e waiho kahi koa ma waena o nā kuki. Inā pipili loa nā kuki, o lilo nā kuki a pau i kuki hoʻokahi, a he pā kuki paha. No laila, hoʻonohonoho, a laila e hoʻokomo ana i loko o ka ʻoma. A ma hope iho, hoʻokomo i loko o ka ʻoma. E hoʻomoʻa ana i nā kuki ma nā kekele 350 no, no kēia ʻano nui ma kahi o 12 minuke. A ua hana kekahi mau minuke hou aku i ʻole ai e ʻano hapa moʻa. Ma kahi o ʻeiwa minuke i hala me ka hoʻomaka ʻana o ka hoʻomoʻa, eia kekahi manawa inā ʻono i nā kuki ʻano paʻa e ʻoniʻoni i ka pā i ʻano pohāpohā ai kēlā mau huʻa i loko o nā kuki. A e kapa ʻia kēia he cookie drop method inā he pā maoli hiki ke hoʻohāʻule a laila pohāpohā kēlā mau huʻahuʻa. A ua hala kekahi mau minuke hou, ʻike ʻia ua hū aʻela nā kuki, no laila, ʻo kaʻu ʻono e hōʻoniʻoni hou i ʻano a hāʻule ai kēlā mau a e pohāpohā ai kēlā mau huʻahuʻa. A pēlā nō nā kuki, ua moʻa pono inā ʻike ʻia, a laila ʻo ka hana koe e kiʻi i kahi kīʻaha. Ninini ka waiū i loko o kaʻu ʻo ia nō ka waiū piha, ka whole milk. A eia nō kekahi mea ia ʻakahi nō au a aʻo. ʻO kamaʻāina kākou i ka waiū skim, ʻaʻohe momona, a ka hoʻokahi pakeneka, ka ʻelua pakeneka, a laila lele nō i ka whole milk. A ʻakahi nō a aʻo, ʻo ka whole milk, ʻo ia nō ʻekolu pakeneka, a ʻaʻole nō ia hoʻokahi haneli pakeneka. A ʻo ia nō ka hana o ka hoʻomoʻa ʻana o ke kuki. E pakuʻi ʻia ana ka lekapi ma hope pono o kēia ma kekahi kiʻi, akā mahalo i ka nānā ʻana i kēia pukana keu o ka Poi Ball Cooking Show, a hoʻomanaʻo i kēia ʻōlelo noʻeau, Inā ukiuki, e ʻai i nā kuki. Mahalo nui.